Jen la novaĵoj por mardo la kvina de majo. La situacio en la Markolo de Hormuzo atingis novan nivelon de krizo post kiam Usono lanĉis masivan militan operacion por defii la iranan kontrolon de la akvovojo. Hieraŭ, prezidanto Donald Trump oficiale anoncis la komencon de Projekto Libereco, larĝskala mariniciato celanta gvidi centojn da blokitaj komercaj ŝipoj tra la Markolo. Laŭ la centra komando de Usono, konata kiel CENTCOM, la operacio implikas cross-ŝipojn pli ol 100 militaviadilojn de la mararmeo kaj aerarmeo, senpilotajn aviadilojn kaj pli ol 15,000 personojn. Admiralo Brad Cooper, la estro de CENTCOM, confirmis ke la celo estas nei al Teherano la povon fermi ĉi tiun esencan tutmondan marvojon. La respondo de Irano estis tuja kaj severa, Ahmad Vahidi. La estro de la Islama Revolucia Gvardio, kiun oni nomas Irogoz, avertis ke ĉiu usona ŝipo en la Markolo estos rigardata kiel legitima celo. Li deklaris ke la Markolo ne estos malfermita per mesaĝo de la usona prezidanto kaj ke la kontrolo de la akvovojo restas firme en la manoj de Irano. Simile, la armea ĉefo Ali Abdollahi Aliabadi avertis ke iu ajn fremda armita forto, precipe la agresema usona militistaro, estos atakata se ili provos eniri la areon sen kunkordigo kun iranaj fortoj. Dum la tago hieraŭ okazis pluraj perfortaj konfliktoj. Admiralo Cooper raportis ke Irano uzis kruzmisilojn, senpilotajn aviadilojn kaj malgrandajn boatojn por ataki usonajn komercajn kaj militajn ŝipojn. Li asertis ke usonaj fortoj detruis 6 iranajn malgrandajn boatojn kiuj provis malhelpi la navigadon, 2 usonaj militŝipoj, la Usono Truxtun kaj la Usono Mason. Sukcesis trapasi la Markolon malgraŭ intensa pafado de misiloj kaj senpilotaj aviadiloj. Kvankam la atakoj estis densaj, neniu usona ŝipo estis trafita. Tamen, la situacio restas danĝera por civilaj ŝipoj. La Unuiĝintaj Arabaj Emirlandoj raportis ke tankero de la ŝtata naftokompanio Adnoc estis trafita de 2 senpilotaj aviadiloj norde de Fuĝajro. Kvankam ne estis vunditoj, la registaro de la UAE kondamnis tion kiel terorisman akton de Irano. En Omano, atako kontraŭ loĝdomo sur la duoninsulo Musandam vundis 2 personojn kaj kaŭzis strukturan damaĝon. Hodiaŭ la dana kompanio Maersk konfirmis ke unu el ĝiaj ŝipoj, la Alliance Fairfax, sukcese pasis la Markolon sub usona akompano. Malgraŭ tio, la irana ministro pri eksteraj aferoj Abbas Araghchi kritikis la usonan operacion, nomante ĝin projekto blokiĝo kaj asertante ke ne ekzistas milita solvo por la politika krizo. Prezidanto Trump restis firma en siaj minacoj, deklarante per sociaj amaskomunikiloj ke Irano povus esti tute forviŝita de la tero se usonaj fortoj estos atakitaj. Pro la kreskanta danĝero, la edukministerio de la UAE ordonis ke ĉiuj lernejoj transiru al distanca lernado por la resto de la semajno. En la campo de scienco, astronomoj publikigis eksterordinaran malkovron pri la eksteraj limoj de nia sunsistemo. Nova studo en la revuo Natura Astronomii detaligas ke malgranda glacia mondo, oficiale nomata 612.530-32002X-93 verŝajne posedas sian propran tre maldensan atmosferon. Ĉi tiu objekto situas pli ol 5,500 milionojn da kilometroj for de la Tero, kio estas preskaŭ 40 fojojn la distancon inter la Suno kaj nia planedo. Kun diametro de nur 500 kilometroj, ĝi estas la plej malgranda objekto en la sunsistemo, en kiu oni detektis tutmondan atmosferon tenatan de gravito. La malkovro okazis post kiam esploristoj en Japanio observis la planedeton kiam ĝi pasis antaŭ malproksima stelo. Dum ĉi tiu evento, la lumo de la stelo ne malaperis subite, sed iom post iom malfortiĝis, kio indikas, ke atmosfero filtris la lumon. Sciencistoj taksas, ke ĉi tiu atmosfero estas 5 ĝis 10 milionojn da fojoj pli maldensa ol la tera atmosfero.
kaj eble consistas el metano, nitrogono aŭ carbona monoxido. Ko Arimatsu, la ĉefa esploristo de la Nacia Astronomia Observatorio de Japanio, diris, che trovi atmosferon circa tiel malgranda objekto estas vere surprize kaj defias la tradician opinion, che nur grandaj planedoj aŭ lunoj povas reteni gason. Doktoro Alan Stern, konata pro la misio New Horizons de NASA, emfazis che ĉi tiu trovo bezonas sendependan konfirmon eble per la teleskopo James Webb. Se ĝi estos konfirmita, ĝi povus influi la debaton pri la statuso de Plutono, ĉar ĝi montras ke atmosferoj estas pli komunaj en la Kuiperzono ol oni antaŭe pensis. Sciencistoj spekulas che la atmosfero povus esti kreiĝinta pro vulkana agado aŭ pro la efiko de kometaj frapoj sur la glacia surfaco de la planedeto. En Tajvano loĝantoj de la urbeto Fenglin trovis nekutiman manieron kontraŭstari la malkreskon de turismo post la forta tertremo en aprilo 2024, pasintan sabaton. La urbo gastigis la trian fojon sian amuzan helikan konkurson. 81 partoprenantoj el la tuta insulo venis kun siaj plej rapidaj helikoj por partopreni en ĉi tiu malrapida evento. La celo estis simpla, la unua heliko, kiu trairis 33 centimetrojn sur ronda tablo, estis la gajninto. La absoluta ĉampiono de ĉi tiu jaro estis heliko nomata Guagi, ankaŭ konata kiel frato heliko. Ĝia posedanto, la 39-jara Tanja Lin, rakontis, ke ŝi bredas la helikon ekde 2024. Frato heliko atingis la celon en 3 minutoj kaj 3 sekundoj, gajnante la unuan premion, freŝajn foliojn de batato. Alia partoprenanto, la 70-jara emerito Li Cheng-wen, alportis helikojn el sia legomĝardeno, kiujn li nutras per bananoj kaj papajoj kaj eĉ duŝas ĉiutage por teni ilin aktivaj. La evento estas parto de la movado Citaslo, al kiu Fenglin aliĝis en 2014. Ĉi tiu internacia reto reklamas malrapidan vivstilon kaj lokan kulturon, uzante helikon kiel sian simbolon. La organizanto Cheng Zhenshou klarigis, che la concurso okazas ne nur por amuzo, sed ankaŭ por altiri vizitantojn al la regiono de Hualien, kiu ankoraŭ suferas pro la sekvoj de la tertremo. Laŭ lokaj loĝantoj, la helikoj reprezentas la paciencon kaj rezistemon de la komunumo, dum ili malrapide rekonstruas sian turisman industrion.